subscribe dulu di bawah, lalu tekan loncengnya juga. Dah, selamat menonton. Kamu mintak kali deh. Oh, mintak tu sakali, Piak. Manyambah lah idak, awak lah mintak. Jadi, itulah kiro-kiro. Jadi, ndak buliah awak ko apo. Ha, itu. Mangko diciptakan manusia ko, sia nan ka maingeknyo. Ndak ado nan nyiptakan. Ko ndak ado nan nyiptakan. Ah, diciptakan awal pertamo Nur Muhammad. Kalau dek urang kini nyo batalkan ko, tak ado hadis mangecek Nur Muhammad tu dek. Kan batua. Itu kajinyo dek kaji nan mambaco. Ndak mangaji doh, kalau nan mangaji, kan dicari dasar ujuang-ujuang ayat jo apo tu dikali kateh kan batua. Tu nan tasawuf kan. Diciptakan Muhammad. La haulaka ya Muhammad fis samawati wa ma fil ard. Dek karano kamu, wahai Muhammad, kami jadikan langik dan bumi, tamasuak isi. Ah, cuman dek karano di waktu diciptakan itu, tu ditanyo, lah adonyo Muhammad, Nur Muhammad ko ditanyo. Adakah siapa Tuhan kamu? Inyo manjawab, "Aku Rabbi engkau ambo," ceknyo. "Ado nan Tuhan ang ambo," ceknyo, kato nak lah. Kan sombong ambo lah. Ha, disuruahnyo lah. Kok iyo ang nan Tuhan, ha, cubolah mailang anak den cari. Manyuruak lang sapanjang alam lah. Lah dicubo. Kama lah, konyo. Ha, kini den lo cari dang. Baliau lari ka dalam alam, malah ka dalam diri Muhammad. Tabik tangih dak mancari, dak basobok lah. Ado tu ko titiak aia mato dinyo. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Titiak aia mato kamari, kumat inyo. Kental di bawah sinan. Itu kalimat partamo nan lahia daripado Muhammad. Astagfar tu ah. Dek tu kok dak baco bismillah, urang baco astagfar. Karano nyo tuo daripado bismillah. Tuonyo dari bismillah, kan? Tuo bismillah, dak wajib baco bismillah tu dulu. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Urang tobek kan di situ tu. Astagfirullahalazim, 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 allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah. Itu kalimat. Jadi, astagfar itu kalimat nan paliang tuo. Ha, dek karano astagfar, astagfirullahalazim. Kemudian mangaku, "Asyhadu an la ilaha illallah." Langsuang dicari, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sesungguh tu Muhammad itu utusan Allah aja. Alun ado lai ciek lain, lah lahia duo kalimat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, ciek kalimah Rasul, ciek kalimah tauhid. Pado Muhammad, nan Muhammad tu alun ado. Nan Muhammad nan ado, tapi nan Nabi Muhammad alun lai manga-manga lai. Nabi Adam lai alun ado di situ. Duo kalimat tu sudah ado. Makonyo di wakatu Adam nan Hawa dinikahkan, itulah jadi mahar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Itu mahar antaro Adam nan Hawa. Ha, padahal ko urang alun ado ko sacaro zahiriah lah, tapi di batin lah ado. Inyo nan awal lah. Itu nan awal wal akhir wa zahiru wa batinu. Inyo awal, inyo akhir, inyo nan lahia, inyo nan batin, kan baitu. Kiro-kiro baa antaro urang nan duo tu. Makonyo kalimat itu se dak buliah dipisah. Apabilo mambaco la ilaha illallah, pasti harus dibaco Muhammad Rasulullah. Contohlah urang baratik tarok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di akhirat tetap tutup jo Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haq. Itu bana nyatonyo. Pas urang tu dak bapisah dari awal. Manga awak kini lo. Nabi Adam lalu manga-manga, Muhammad lahia, inyo lah disuruah mambaco duo kalimat. Aku, awak lah di balakang baliau. Lah banyak lah patunjuak-patunjuak nan maagiah.